Sers-d mliḥ wagi di lxaṭer-im kemmini. Nniɣ-as a yemma Rebbi ad kem-irḥem, temmuteḍ di leɛwacer. Am tḍelleḍ Rebbi ɛzizen di lǧennet ad tzedɣeḍ. Xas tbeɛdeḍ ɣef wallen, ulac kra yugaren ṣṣber. Yemma buddeɣ-am lǧennet, temmuteḍ di lǧamuɛa. Di leɛrac mechuṛ yisem-im s wayen d-teǧǧiḍ n dderya. Di lǧennet ad tzedɣeḍ Tasnim, s leɛnaya n bab lexḍer. Usan-d ɣur-m yemwuj akked wass wansi d-yusa. Yis-sen i yeɛmer uxxam, ad as-tiniḍ d tameɣra. Fkan-am ddeɛwa lxir, ad truḥeḍ ar lǧennet qsad. Acḥal tesɛeddaḍ lḥif, acḥal terwiḍ lmeḥna. Ḍeggren-kem ula s asif, meɛna tegra-d sslama. Imi leɛmer-im ɣezzif, teǧǧiḍ-d acḥal d dderya. Xas akken di lqella d lḥif, tsekreḍ-d acḥal d dderya. Teṭṭfeḍ di lḥerma d nnif, ass-agi ɣran i merra, ula d lmut-im xfif, di lǧennet ad tzedɣeḍ. Xas nettri merra fell-am, nettri imeṭṭawen n lḥanna. Numen s lweɛd n Rebbi, d abrid iɛemmer lebda. D udem-im kan i ɣ-iruḥen, iwumi ad s-yuli. D udem-im kan i ɣ-iruḥen, iwumi ad s-yuli. Ṣṣbeḥ mi yudan ccix ar wedrar nebda tikli. Axnaq n tala bac ad tiqecrin i d-nettawi. Amrar icudd ar wammas, tagerzimt tezga s iri. Nugad lgarda ad aɣ-iṭṭef, ma yeṭṭef-aɣ aɣ-ixeṭṭi. Taɛebbuḍt-nteɣ d tilemt, ula d lqahwa ur tt-neswi. Iwweḍ-d lgaz n ṣṣeḥra, ma d axxam yeḥma, imṣelḥ ur t-id-nettawi. Ad yerḥem ccuhada, ḥureb n Fransa, d aqrib n Sidi Ṛebbi. Aḥeddad n Iḥiṭusen d kunwi i yesselqamen. Ssnen adabu d aḥeddad, d netta i ken-id-isersen. Yerna-yawen-d Sidi Musa ad tesɛum d aɛjar-nwen. Yak netta yesɛa lberhan, tisuqas ikkes iwezren. Ma d agella tɛuzzem-t ad yettḥarab fell-awen. D kunwi i yessefsayen uzzal, afellaḥ ibedd ɣer-wen. Xeddmen irden d nneɛma, deg inurar sserwaten. Kunwi ad terfdem zzwayel, i leɛcur ad d-ktilen. Ad iwqeɛ seksu d weksum amzun d tameɣra i xedmen. Ad ččen, ad ɣ-d-dɛun s lxir d lbaraka i ɣ-tt-id-ǧǧen. Ma d asmi tewqem ddunit s lɛezbari i izehren. Ma d tura tamurt d lbur, taqabact ur tt-txeddmem. Taddart Iḥiṭusen ixeddmen tigersiwin. D Sennadaw d aḥeddad iferq-iken ɣef temdinin. Yerna-yawen-d Sidi Musa anda teddam atan din. D kunwi d tafat n tmurt mi xeddmen tiferkiwin. Ma d tura tamurt d lbur, ɣabent fell-aɣ tyugwin. Icebḥen d teqbayliyin am tjeǧǧigin s ulemdil akked lfuḍa. Ɣrant deg llisi, l'université, yak s nnif akked lḥerma. Lmakla-nsent d lxetyar, dessert-nsent d lfakya. Lačča jil-nneɣ mi teɛkes, nebges nḥelli seg udfel n Dda Ḥafi. Ur nečči lmakla yelhan, ur nersi llebsa lɛali. Imi ara nruḥ ad nezdem am yeɣyal i d-nettɛebbi. Lmakla-nteɣ d abelluḍ, taberbuct ur tt-nerwi. Ma d tura lxir yella, teččur ṭṭabla, ula d smelhu yelli.